sláist í hópin og gerist áskrifendur. Já, herruðu, nú ætlum við að hafa smá bókahortina. Það er kona sem býra á flateri sem að maður að gefa út ljóðabók og, og svo var hún líka að gefa út spannabók og svo á hún grein í rýðgerðarsapni í innflytjenda á Íslandi sem að vara að koma út og heitir Skáld Reki. Helen Kóva, værtu velkominn. Takk fyrir. Takk. Þetta er svolítið mikið að vera með þrjár bækur á einu orri. Já, já. <laughs> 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 það fyrir en það. En bara samt mjög skemmtileg skáld. Já. Og þetta er allt ólíkt. Þú heitir Skáld. Já. Svo semur þið, er þetta fyrsta bandabókin? Nei, ég er með snúlasýrjunni. Fyrsta snúlabók kom út árið 2019 og svo var hinn 2021, eða tveir fyrir ég þá, síðast árið. Já. Og svo skrifaði Rítkeð um sondið að vera skald og rítvöndur einflýtjandi á Íslandi. Já, já, þetta, ekki allt snýra um það en já. ég hef verið að gera það líka. Já. Og þú kemur upprunnarlega frá Venezuela en þú kemur hingað frá Spáni. Já, já, já. akkurat. Þú er ekki svolítið um Ísland og Venezuela í, í þessari bók? Já, sko, þetta er, skemmtileg að segja að ég fór til Venezuela núna í ár já. með maðurinn mín fyrsta skipti í 15 ár. Og þetta var storkoslegt og bara mjög tilfinningarfullt að fara aftur þangað og, og hýta fólkið og og bordamattur og uh -huh. so heira, tónlistin í roðin og fólkin í e Venezuela þá so, ég uh, so kom þegar so ég var þar og <coughs> svo eftir þegar ég kom til Paca þá so, virtis þessi ljóð uh það -huh. var svona það var svona uh, tjóki að vera fyrir mig, fyrsta skiptið, þú veist að eftir að vera svo lengið á Íslandi, fara aftur til Venezuela. Uh, það var hvert, svo falleg. Hvert var sjokkið að... að hversu mismunandi þessu lundi eru og hversu mismunandi eru upplígun og líka um, ég var svona pínurrætt ekki pínu, mjög rætt uh, uh, að fara aftur til Venezuela og sérstilega til að taka maðurinn mín með eitthvað myndi gerast og, og það, þú veist, þetta var svo langt síðan síðan ég var þar og maður, það hefur gerðit mjög mikið í Venezuela þú mm. veistu, ehm, ég var mjög hrætt en þegar ég kom þángað þetta var bara falleg og ég var alltaf öðrug skilur, ég held að ég, ég, ég myndi líða kannski aðeins illa, eða mm. svona óþægileg, en þetta mm. var bara mjög falleg Þú varst að heimsækja fólkið þitt og já, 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 já. menninguna þína og Já, þú, varst kassi, í, þú varst ekki að heimsækja stjórnkerfið? Nei, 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 bara, <gryllt> þú veist, mina æsku, já, já land. En þú berður náttúrulega vennu svo vel að með þér? Já, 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 já. Þú, þú ert með vennu svo vel eitthvað stöði í tökja kerfinu og hjartanu? Og... Þetta er eins og glofið hjarta, Það, þú veist, að, ég del mig líka sem íslensk ríthofundu og ég, þú veist, Ísland er heiminn með. Já, og þetta er að stórleiti samin og ístaskuða. Já. já og en samt ég ber Venezuela já. með mér þá þetta er bara bæ, bæði og í þessu ljóðabók er ég bara að fara í gegnum þessu tilfíningu, að hafa glófið hjarta og að vera í afsfangið með tjú, eh, þessi, lund tværlund og hvernig hvernig hverni þetta kemur fram og mm. Eitthvað getur haldið að maður er bæði frá Venezuela og Íslandingur, að maður eigi bæði, en stundum segir fólk að maður tilirir kvörg. Þegar þú kemur til Venezuela þá ertu svo sem að fórst mm. og þau á Íslandi þá ertu svo sem að komst og þú ert eða ekki með kvorki í Venezuela niður á Íslandi. Það er mjög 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 eða er það bæði, áttu bæði í Venezuela já, no. já, ég held það sko no. ég held að þetta fer líka eftir hvernig maður sér sjálfan sig no. það, það var allir í Venezuela mjög glauð að sjá mig þú veist no. og en ég held að það já, og, og hér ég bý í rauninni á Flateri og ég elska að vera á Flateri og ég elska fólki þar bara no. á Vestfjörðum þú veist og ég hef alltaf verið velkominn þar líka ja. þannig að ég er bara þannig að þú át bæði og ég veit að það séð ekki svo leiðis fyrir alla en í mínum ofta oft er það svona land það sem er mikill flótti eins og ég er náttúrulega við komum frá Bosnju að það uh er hún -huh. upplýfur að þegar hún kemur tilbaka að þá er hún svo sem að fór á meina við byggðum upp já, já, já. að það er svo leiðis Já, það gæti verið svo leiðis en þetta já. er þá veist, ef fólk myndi hugsa svona, þetta er já. þeirra máli, þetta er ekki En, en að það að vera frá Venezuela er náttúrulega breytast af því að það er svo margi sem hafa farið Já Venezuela búar eru út um allt Já, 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 já. Mm. sem mér finnst líka mjög gott, það veist að við erum út um allt, en við, ég veit að við sögnum öll Venezuela líka já. En, <hæll> og það hefur breyst síðan að þú komst þú komst hérna fyrir átt ára síðan hefur komið þúsundir síðast árið þar fyrra já og, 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 og mér fann það hefur natúrlega mikið breyst í Venezuela og þegar við komum þar þá var þetta alltaf eins og eins og fyrst í tíman þar í Venezuela þú veist þetta lítur út alltaf eins, eins og árið 90 og 90 skilur en, en já ja, það er ég get ekki lísa þetta þetta er mjög skrítið en samt mjög fattleg þetta var mjög fattleg upplifan fyrir mig að fara það var gáðið að taka madurinn minn með þá yeah. veist ég er hér og ég stækir allar menninguna og það veist hann fæðist hér hann han átti aldrei það eh, ekki fæðist til þess að koma og sjá hvernig var æsku, æskuna mína og fjölskylda mína og svona. Vildur þú sína hún að mena svo eðla þegar þess að hann möndi skilja þig? Eh, ekki mig núna, en nei. fyrir hann að sjá líka hvernig, það veist, hvernig var þetta fyrir mig, og, og jó, stundum, já, já, líka, það veist, af hverju er, er ég svona... Uh, Ég veit ekki, svona það er eitthvað að personu sem kemur með tungumálið ja. og menningu ja. þú veist og sem kemur með hvernig var maður aðlindu. Mm. Þú byrði náttúrulega flateri og, og það er kannski ekki margir frá Venezuela þar fyrir því að þegar þú kostur Íslands að það voru bara eh, nokkrir, kannski tíu Já. frá Já, Venezuela og ja. Íslandi mm -hmm. en núna er bara næstuði hægt að búa til hérna, venusuelist samfélag á Íslandi. Já. Já. Hefur þið fundið fyrir því að það sé að verða til? Mjög, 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 já. Og við erum öll, það veist, eins og allir á Facebook og það já. eru svona Facebook-hópar, það sem við erum öll inn. Það er einn og annari hæðin í þarna þar næsta húsi, þá getur þú farið og kjöpt mat frá Venezuela. Já, já, ég, já, já, ég var að, ég met að segja á ég madurinn mín, eigum við ekki að stoppa í blómi, ekki að köpa, já. Já. Um, já, og þegar ég kom það var ekkert, það var ekki hægt að kö Ja. að maður getur bara skreipað, hoppað eins og búða nú að kaupa ja. mat frá sínu landi, en, en já, þetta er svona stórhópur og maður þú veist, þegar ég er að lappa í Reykjavíkur, þá heyrir ég alltaf, einhver frá vinnisveila ja. að tala, þú veist, hér er ja. maður það maður ja. heyrir það strax sko. Erði ég opnað hérna bókina og þetta er í svona köplum, þetta er Ljóðabalkur en ég opnað bara til viljum og þá hérna stendur eitt Þú afsakar að ég sé að reyna reynsta. Ísland mun brjóta beinu mín með klakanum sínum, fáranlegur, með sínum ykkri, væðalust, endalust. Venezuela mun brjóta beinu mín með bissunni, fáranleg, með velbissunni, væðalust, endalust. Já. Og svo er handskrifa hérna til hlýðar. Já. Og þá sjálf maður hvernig þú ykkir þetta. Já. Og þetta er svona... Að meiri hlutunum á íslensku en svo bríst spænskan fram. Já, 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 já. Og þessi, sérstælega þessi sem svo vart að lesa, ég skrifaði það, fyr, það vist, fyrir ferðinni oh. og þetta lýsir mjög vel hvernig hrætt ég var til að fara til Venezuela. Oh. Skilur, ég var bara mjög hrætt að eitthvað myndið gerast eða þú veist að myndum verið ekki örug eða eitthvað svona. Og þetta er, þessi bók skiptir í þrejum hlutum mm. og það er svona ljóð til Ísland og ljóð til Venezuela og ljóð, það vist bæði og þessa var bæði því að, að það tengst bæði saman Ísland og Venezuela hvernig mm. það er tilfinningu en það er líka uh, mjög sérstak að sjá hvaðan kemur ó uh, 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 tilfinninga Veist, á Íslandi, það er bara þú veist, alltaf myrkrið og guldan og allt þetta sem er svona mm. þung og getur komið með þunglið en í Venezuela þá tilfinning er með bísu, eða með, þú veist mm. með eitthvað sem myndi gera. að gera. Það er náttúran ljúf og... Já, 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 oh God, já, já, <laughs> já og hlý og... Já, alltaf Þú varst varst orðin um skáld Og réttuðundur áður og konstið í Íslands? Ég hef alltaf verið að skrifa mm. en fyrsta bækur sem kom út eftir mér eru hér á Íslandi. Já. En þú hefur þá skrifað á, á spænsku? Já. En ákveður að skipta yfir og skrifa á íslensku? Það er... Mm, ok. <laughs> <laughs> um, fyrst ég talaði ekki íslensku. Já. Þá ég hef bara skrifað á spænsku. Og svo uh, sjálfsátt ég uh, hef skrifað á íslensku. Uh, smá sagna sap sem ég skrifaði no. ég skrifaði hana á önsku no. það var mjög mikilvægt fyrir mig að geta no. skrifa hana á önsku og ekki á spansku mér langaði ekki a, þvist, það var mikilvægt fyrir mig að vita að fjölskylda mín myndi ekki, eh, ekki skýra bókinni no. e, þannig að já ég skrifaði hana á önsku Það getur þú gert á heimilum þegar maður vildi ekki að bönnin skilji hvað maður að segja, þá ja, skiptir ja. maður yfir í dansku Já, e akkurat, eitthvað svoleiðist Ég er núna að vina til þess að endur skrifa hana á spansku en til þess að skrifa hana því að þetta er svona personulega sögur aðeins e, og ég fjart ég talar mikið um ofbeldið og ofbeldið gegn börn eða eitthvað svona stór hlutið sem Langka, sem ég þurfti að skrifa þetta á einsku mm. að vita þetta so var svona öðruksvæði fyrir mig að skrifa á einsku og svo er ég núna meira meira tala íslensku og þú veist, so þú nota íslensku og mér finnst þetta svo fatleg tungum ál og ég tel mig sem íslenski rítum undur líka þá mm. ég so, ákvæði okay, para, ok, ég atla að kera þetta en þetta var ekki öðvöld það mm og líka það er eh, og þá erst að grýpa reyta okkur orði og finnur það ekki já en það er ekki auðvitað ákvæða að fara að byrja að skrýfa á íslensku af því að viða, maður segir alltaf eða ég segir alltaf að ég er like, amdombur am á íslensku er, þá, þá ég er ekki að skrýfa eins vel ef maður myndi segja mm. það á íslensku Um, og þetta er ekki fullt þroska já, ofna, stundum er svo að maður sé bara 12 ára þegar maður er að tala útlensku já, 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 <laughs> já, já akkurat. <laughs> <laughs> er, akkurat og það er erfitt að tjá tilfylgjum fjöldar en að mannesku í já, gegnum orðaforða 12 ára já, en ég vildi nota það líka sem, sem verkefæri ég, ég sagði ok, já. ég get þetta er, þetta er það sem ég kann þetta er það sem ég get mm. þá ég er allegað að nota þetta mm. og svo var líka Uh, síðasta droppa það sem ég sagði bara ok, núna ætla ég ja að gera þetta, var að ég gætið ekki uh, tilnefna bækunar mína eða setja fram fyrir íslenska búkmynda verðlein, af því mm. að ég var ekki að skrifa á íslensku, þetta á mm. að vera bækur sem eru að skrifa á íslensku þá mm. sagði ég bara ok ég e, vil taka þátti þessu þá ég ætla mm. að byrja að skrifa á íslensku þetta so, sé ekki fullkomin mm -hmm. og já ja, Þannig ef að þú værir að skrifa á, á spænsku og síðan væri eitthvað sem myndur þýða það að þá myndur þú aldrei verða sérst, bækuna, þú aldrei myndur ekki taka þátt í neinu mellunum Nei. en mögulega þýðandi þinn. Já, já, já. Þáttu sértur umvöld að reittöfundur er... sem býr á Íslandi. Hæ? Þáttu sértur reittöfundur sem býr á Íslandi að þá er ekki hluti af íslenskum bókvendum. Oh, mér ég uh, veit uh, mm, sko mér það eru nokkra verðlun sem maður getur að no. taka þá skiptinu komál hvaða tungumál þú þurft að skrifa þetta sé þetta eða ut, kwa, no. kwa, skriva, tar, mm. ekki en, en mér fannst ég skil þetta, ég skil að við myndum ekki taka bækur sem eru í erlendum tungumál mm. fyrir íslenska bókmynda verðlun, af því að þetta er íslenska bókmynda verðlun, en það eru svo fullt af rítuundur sem við erum hér mm. og við erum að velja að vera hér á hverjum deg þá erum við voknum og við elskum Ísland og viljum að vera hér og lærum tungumál mm. en samt erum við, þú veist, aftan af því að við getum ekki skrýfa á íslensku mm. að minnst að góðstu í byrjunni mm. þá mér finnst það ekki mjög sangjörð að hafa uh, kannski, ég veit ekki ég Nei. get ekki sagt, en já Stundum er eins og að það sé ekki gertir áð fyrir einflýtjandum, að það sé samfélagið okkar já. og þú setur svona gestur auka. Já, ég held að það, já, en, en ég held að þetta sé ekki viljandi samt, já. þetta er bara eins og það hefur alltaf verið. Já. Og svo það eru við rítavendur sem verður að tala hátt og, og segja við erum hér eins og við gerðum með, með skáldrækið. Mm. þú veist og við erum hér við viljum taka þátt, við getum ekki ennþá kannski talað íslensku eða skrifa á íslensku en við viljum að vera hér og við erum að bæta í bókmyndin mm. ja. og vonandi að þetta myndir breytið. Þannig að hérna er þetta að skrifa um fyrir um krakka sem ja. að tala ekki fullkomlega íslensku Já, já Já það <laughs> Nú, núna ég áur bækornar eftir mér oh. er það mikið tengs við tungumálin en þetta hefur verið eitthvað líka sem er, kjera, er oh. að gera íni mér, skilur það þegar maður er að skrifa, það kemur fram mikið af það sem gerir í börsunu lífið, held ég Það er svo út að glíma við hverju sinni það kemur bara fram í því sem Já, yeah, uh, yeah, akkurat En í þessi bók þá ég segir uh, að það sé allt í lægi að tala með reymar um, Vist, þetta er bara eitthvað sem myndi uh, breytað kannski. Ég, ég er líka núna með, með kannski ekki einst mikið hreimur ég var í, þegar ég kom fyrst í byrjunni. Mm. En þá á engin að líða ylla fyrir hvernig þá er talað mm. íslensku. Og við erum öll með hreimur og hreimur er, er mjög falleg. Þú veist, mm. í, í Súður-Amerika þá erum við öll að tala spansku en það er hver land með síð hreim. Mm. mér finnst það svo fattleg mm. og það segir svo mikið frá hvaðan koma mann og mm. vist, hvaðan kemur fjölskylda hvað, maður, hvað hefur maður búið mm. í eða líka hvað er maður að horfa á sjónbarfinu mm. eða, eða hvaða efni er maður að horfa á mm. þá reymur bara segir sögu Þú komst líka til Íslands á fullorðsárum og þú myndt alltaf verða með hreim. Kanski ef þú komið fyrir fimm ára aldur þá getur þú hérna, talað íslensku með íslensku hreim. En þannig að hreimur er eitthvað sem þú getur ekkert losna við. Nei. Nei, það, það er ekki, það er ekki að því að þú hefur ekki vandaði nógu mikið eða, eða lagt þið nógu mikið fram með þú munn líklega bara, þú er bara næstu ómugulegt að þú getur losnað við hann. Já, en, en ég, mér langar ekki að feila það heldur, af <laughs> því að, að þú veist, hreimunni <laughs> minn kemur frá spanskunni, sem er, ég er mjög stolt að geta að tala spansku yeah. og ég er mjög, mjög, mjög stolt að geta að tala íslensku með spanska hreim, eða þú veist, með yeah. mín ein hreim. Uh -huh. um, og ég hef heyrt líka, þetta er ekki bara fyrir börn sem eru í skólan og kannski eru að byrja að tala íslensku að tala með reym eða eitthvað svo leiðis heldur líka það eru þá foreldra þess að börn þú veist og stundum eru börn viljið ekki að þvisto, já mamma mín talar ekki fólkar með íslensku, mm. þú veist og bara fína fyrir hvernig sem er svona skömm eða já, já. út af því en það þarf ekki, við verðum með allt engin að vera nei, nei. og það er ekki, ekki fellist að láta börn svona Eila skamma sín fyrir fórdra sína er, Nei, já Það er mjög sort sko Já, mm. í gær við vorum í bókmynda messu, nei, fyrir ekki við bókamessu í horfunni og það kom stelpa frá Venezuela hún var að, það veist það viljaði að kaupa bókina og maðurinn mín byrjaði að tala á íslensku við hanna og hún, hún tala íslensku en hún vildi ekki tala á íslensku við Sigurða af því að hún, það veist þú Já, hún var bara pínu, feymin, og mm. ég byrjiði að tala við hann en sjáðu, þetta, þú, þú máttala íslensku eins og mm. þú getur, eins og þú best getur. Og við erum öll svo heppina að geta að tala íslensku og mm. nota tungumáli til þess að segja eitthvað frætlega hluti og til þess að hrósa eða til þess að beila. Mm. Það, er, það er fyrir mig e, svona máli, sko, A, við að við verum að einbeita okkur í, í hva, hver svo heppin erum við að tala íslensku. En margir innhlutjöður sem ég hef talað við hér hafa verið sagt að, að þau finni alltaf fyrir því að, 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 fyrir því að þau tala ekki fullkom í íslensku mm. og oft síðan þannig að fólk heyr ekki hvað ég er að segja, heldur mm. hvernig ég segja það, þú kannast þetta yeah. og það er svona það getur líka verið svo svona mikro áreytti mm -hmm. að í hverskipti sem þú opna munnin að þá sérðuð það eitthvað inn á svipnum yeah. að, að Þú, þú ert ekki alveg ekta já, já. þannig að ísleitika geta verið svolítið, þetta er svolítið loka samfélag að því leiti þarft eiginlega að við erum bara fjörðu kynsluður ísleitikur til þess að sleppa inn já. stundum gæti verið svo leiðis já. en ég er bara mjög sterk líka þegar eh, einhver er að tala við mig á einsku já. þá ég segir ég er ekki feimin og ég segi bara af hverju ertu að tala önsku, ja. ég tala íslensku ja, ja. so, og svo er fólki bara að ah, já, ja, fyrir keðu þú veist en mér finnst að við verðum líka like, að taka okkar plás og segja, ég tala íslensku þú veist af hverju það sé svona bróken íslenska að fái plás já, já, já já, ég það minnst að kosti uh, fólk sem talar með bróken brótna íslensku ja. Hva ég myndi kannski aldrei losna við hreymur en ég er samt hér næ, og ég er samt þú veist að taka þátt í öllu og ég elska Ísland hverju... en þetta er samt erfitt að þið sem að talið með hreym að það er, þið fáið svolítið á einhver þannig þið er að riðja brautinn það svolítið mm. ég er hérna að polskona sem að tala bara frábæra í Íslandsku en er með sterkan polska hreym mm. hún segir sko að það hefur gifst upp og það sé bara búin að skipta í aftur Að Þannig að þetta, þetta, þetta er svona átök, maður þarf að vera svolítið... Já, já. já. þetta er mjög sörleikt, já. Já. já, og maður verður að vera já, sterkur og... og sko, mér mi langar að, hvernig þeir maður svona, want to fight fyrir íslenskunni líka. Ég er, er með ykkur í þessu, skilur, já. ég er ekki, og, og, og mér langar ekki... Mér langar ekki sem sagt að segja okay, Íslenska verður að breyta Það er ekki þannig mm. Þetta er að gerast Það er fólk sem alla koma hingað sem eru hingað nú þegar og við dölum íslensku aðeins og öðruvísi mm. og við erum öll að tala íslensku mm. það er bara frábært fyrir, þvist, fyrir öll sem getur tjá okkur á íslensku En þú segir að þú setjum með okkur í liði en við erum ekki öll í liðinu með íslenskunni. Það, hérna, það er ekki allir íslendingar sem að, sko, standa með íslenskunni, það er mikið af ennsk út um allt og, og það er hérna, e, börn og úlingar eru að lifa inn í ennskum heimi, e, það er ekki þannig að einflýtnendur sko, séu Hérna, þessi hætt á íslenska síðu hætt út af innflytjundum, það er bara út af ennskunni og, og svona hvað er þetta hérna, fámett tungumál fá, fá sem er að halda þessu gangati og takk fyrir að bætast í <laughs> já, bara mín án sko. en hefur þú trú að því að íslenskan lífi? Já, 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 já. Akkur ég? Ég held að fyrst og fremst ef það er að uh, tungumáli tal talað heima skilur, mm. það myndi það lífa og líka ég held að það sé eðlileg fyrir börn, það veist þegar ég var 13 eða 14 ára eða eitthvað ég var alltaf að tala á önsku með vinið minni, skilur mm. en þetta er svona svona, hvernig segir maður, svona stage mm. tímabili tíma froska tí, ungmennar. Ég held að um leiðu við föttum að hversu magna mögnustungumálið er, eða magna tungumálið er mm. og hver svo heppin er um við að tala íslensku hver svo mikilvæg þessi tungumálið er þá við myndum þú veist fullorna eru það ekki að tala á einsku saman og mm. ég ehm, held að það sé eðlileg fyrir bort að vilja að tala þú veist eins og eins og gaurinn í Youtube eins og í svona tímabili og svo eru líka fyr, no líst. Ég held að það er svo mikið að bók myndum uh, hérna, menningu á Íslandi og, og við verðum að halda áfram að gera þú veist að skrýfa bækur mm. uh, áhugaverð bækur og tónlíst og bara allt þetta sem myndi, sem myndi draga fólk nýður aftur í Íslenskunni. Mm. Já, ég er bara bjartsin með Íslenskunni. Þú veist að gott uh, tókumál og Þú veist, ástfokkina í íslenskunni. Já. Að hverju? Hva hva hvað er gott við íslenskunna? Bara allt. <laughs> allt. Ó. Sko, uh, það er svo mikið líka um, ég held að fólk það er svo mikið af fólki sem býr inn í tungumáli. Og, og það er fyrir mig að geta þjámi af spansku og ensku og íslensku gefur mér fleiri leiðtils eða lífa eða líða mm. um, það er svo skemmtileg að geta hlusta og skil, skila það sem fólk er að segja í kringum mig og þetta hljómar svo falleg fyrir mig það hefur alltaf hljómað bara þú veist, í býrjunni ég var bara að hlusta fólki og bara hvað, hvað er þetta falleg tungumál bara hljómað, þú veist það er svona dónlist inn í tungumáli í íslenskuði? já De sem maður heyrir ekki, ég heyrir það ekki núna þú yeah. so, veist að ég tala núna íslensku ye so, en þegar ég kom so, fyrst og ég talaði ekki íslensku so, þetta hljómar eins og all tungumál eins og svona tónlist og mér fannst íslenskan svo fallið svo fallið og þetta er bara so, mm. so so mm. so privilege, þú so veist að geta tala íslensku og tjámi mm. og lesa og skrifa mm. Þetta er bara svona ríkiðæmi, sko. Æ, gengið inn í svona heim, nýjan já. heim. Já. En e, hlut af heiminum er uh, bókvendirnar sem að ná þúsut áraftur í tíman. Erstu mikið að lesa íslensku, íslenska bókvendir? Já, um, ekki mikið, mikið. Já. En já, ég er að lesa. Ég er, mm. ég lesa... En þú hefðist þú að hlusta og að fólkið og hlættir í tala. <laughs> já, nein, já, en sko, já. ég býriði í rauninni, ég fór aldrei í skólan að læra íslensku. Nei ég pýri að læra íslensku mér við að lesa barna bækur þá mm. vístu, so og að lesa og lesa úr pátt þá vístu, til þess að vera orð fram þá vístu, þetta var gott æfingur fyrir mig en ég er bara ekki einungis að lesa á íslensku ég er að lesa líka like spansku, vennsku maður getur bara að lesa svo mikil þá ég er, er að lesa á íslensku mm. En ég ég reynir líka að lesa spænsku og eins og mér finnst sérstaklega fallega að lesa spænsku af því að ég get ekki tala spænsku svo mikið veist, ég, en, ég hef engan í kringum mitt til þess að tala spænsku þá það er svona beinlínu tengjunni tenk, við tungumáli Það er ein, eina spænskumælandi menneskjana á flattri? Nei nei nei, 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 það eru er nokkrir er frá persi. Argentínu og... en við erum ekki þú veist að hýta okkur í um degi Flatteri er svolítið uh, menningarstafur orðin hann er allt öðruvísið en þegar ég var ungur Flatteri <laughs> var alveg breyst Já, Flatteri er índislega ég elska að vera að Flatteri Núna með Lískólinn það, það eru bara fólkta ung fólk já. sem koma með húkmyndun og já. bara að gera allskonar og, og þetta er svona mikið stefni og ung tilfinning að vera þar að Flatteri Það er kallt og dimm af vettunar. Já. Nú er framöndan tveir dimmustu mánuðinir. Já. Og hvernig er það? Það er bara úplífun líka. Í byrjunni þegar ég fyrst kom til, til Vestfjörðar það var svakalegt. Ég, ég, ég kom til Þingirar fyrst og ég elska líka Þingirar. Með það fallegur, með dýrafjörður svo fallegur. Oh my god, Já. dýrafjörður. Ég elska dýrafjörður og fólki þar. Já. Þá ég, byr, ég kom fyrst til Þingirar og Og ég ætlaði að skrifa eitthvað aðra bók og þú so, veist so þetta var svo tímt og svo þungt einhver veginn að ég endaði að skrifa sjálfsátt sem verður svona myrkurssöguð. No, um, ja, ja. Og oh. ég ehm, var að tellja, þú so veist maður veit að það verður tímt og so ég var ja bara já ja, ok, þetta verður, ég myndi sjá ekki sólina, ok ég er tilbúinuð því og þá so, mm. so er ég komþangað þá er ég bara, hvað hva er í gangið þá veistu, ég var bara að tellja mm. mínutuna, mm. nánast eh, en, en þetta vennst og, mm. og maður Þetta er svolítið svakalegt, að sólinn er bara að tekja inn að manni, sko Já, bara... já í nokkrar mánuðu, sko ég, <laughs> En svo þegar sólinn kemur, <laughs> kemur það, já, já, og svo já. við gerum svona pönnugökku oh, og allir mjög glöðuð, oh, oh. þetta er frábær En ákveður konstuðu þingaröf Ég var að skrifa, þú veist ég ætlaði að skrifa, ég kom til Blábankenum, no? það ah. er svona Blábanken, það oh. er staður þar, oh. eh, svona félags, eh, ekki félagsheimileg, þetta er bara alls konar oh. <laughs> eh, projekt, Blábankenum, no? og þá er ég verið með artist residency og ég fór það til þess að vera og skrifa. Það eh, ætlaði o... bara ja. að koma ja. í nokkru mánuði en er það ennþá? Já, já. Já, og svo blataði ég maðurinn mín að fara, hann er kennari og það vantaði kennari á þingir og ég bara, verður þú ekki prófa að vera einn ár bara? Og svo ákvaðum við að halda fram þar, að vera þar. Er þetta enn þessi bók, hérna fyrir börnin, uh -huh. er þetta fyrir börn sem að, hérna, eru innflýtjendur eða er þetta fyrir hinn börnin? þetta er fyrir allir sko þetta er, já, ja, já ja, þetta er, börnin sem eru inflytendu myndi sjá sig speiklað í Simona, sem mm. er stelpann mm. og líka þú uh, veist, íslenska börn eða uh, börn sem eru fæðist hér getur uh, skilja betur hvernig mm. er ferlið fyrir mm. hínum börni og líka þú veist, líka sjá að það sé fólk sem vilt að læra tungumálið og líka sé á hversu fattleg tungumálið þetta er og hversu mikilvægt þetta er þá veist og kannski hafa svona aðeins styrma í tilfinningu fyrir tungumálið og ég segir það líka ést, Simona hún elskar tungumálið og hún elskar að vera hér og hún er að reyna svo mikið að tala íslensku ehm, og ég held að uh, fólk kannski hugsa ekki mikið um það Hva, hvað er erfitt í rauninni og hversu erum við að vinna mikið til þess að læra tungumáli og geta, geta tjá okkur á íslensku já. þá kannski þetta kemur þá veist ef e, e, borðin myndir segja bara já ok þá já. þetta það er eitthvað dýmært með tungumáli það grefst mikið til að orku og mikið stým að læra tungumáli það er ekki já. bara að þú séu lögat það er ekki í íslensku Nei, en, ekki, en, ekki, en, en líka ekki bara að við þetta kemur ekki bara út af einhverju. Þetta kemur að við íslenskan er líka mikilvægt. Þú veist, fyrir okkur sem eru að læra íslenskunni við gætum verið að kjara hvað sem er skilur. En við erum að einn beitt að okkur og setja mikilvægt til að læra íslensku að við að þetta er mikilvægt. Þetta er mjög mikilvægt og miða ángar líka að segja íslendinga pórt. Þetta er mikilvægt um komúr. Og við verðum að þv að hérna, elska dungumálið og, og, og tala og, og, og víst, vita að þetta sé falleg dungumál og, og mikilvægt hmm. ennig, Við höfum lagt við höfum hérna, bara oft talað um íslensku og hérna, mikilvægi íslenskunar mm. en, við erum alls konar fólk íslensku, prófessúra í íslensku og þess fólk sem er að kenna þetta en það er meðlega engin hérna verið ég alveg ákvefi að, að selja íslenskuna eins og þú. <gryllum> þetta er besta söluræðan fyrir íslensku yes. sem ég heilt. <gryllum> ja, þetta er, er, er öðruvísi um, point of view. Ja. Ja. Þakk fyrir að koma með það hingað aðra að öðraborðinu og gangið vel yes. með bækunar þínar allar og bara Thanks. í beins öllum á yeah. flættri. Yeah. Er, þetta er lókin á rauðaborðin í kvöld, ég þakka Helen og öðrum gæstum sem hafa hinga komið, kellað fyrir og ykkur sem hafið hlustað, minni á það að samstuðin eða samstagsverkun okkar sem eru að búa til þetta inn að gæstina sem hinga komið og ykkur ykkar sem eruð að hlustað. Því sem að viljið hjálpa okkur í uppbyggingunni geta að gesta áskrifundur, því farið þá inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrifstu að ítið að hann, að þá getið þið skráð ykkur fyrir 2000 krónum á mánuði, sem er áskrifstina okkur. Þið getið borgað meira eða þið viljið. Þau sem að kjósa geta látið áskrifstuna að renna sem félagskjöldin í alltíðu fjölaðið og það er alltíðu fjölaðið sem á og Og sé góðnott. Húsnaðiskostnaður tegum meira en helming á ráðstöðun að tegjum verkafólks í eblingur. Hvernig er þetta réttlega það? Ebling stjættafélag.